Ayera algo promé ku 8:30 di anochi a sosodé un kaso di tiroteo na aeropuerto di Kòrsou. Polisnan a topa ku un hòmber bentá morto na suela i vários otro persona, entre nan turista ku a kaba di yega Kòrsou riba e vuelo di Alemania ku tabata heridá. Un berdadero situashon di drama na e promé enkuentro di turistanan na nos isla ruman. Di akuerdo ku e relato di polis ta bisa ku deskonosirnan a yega aeropuerto, a lòs tiro ku arma outomátiko riba e víktima ku a kaba di baha for di avion. Despues di a kometé e akto aki e sospechosonan a bandoná e sitio ku dos diferente outo. Un ratu despues un di e víktimanan a fayesé na poliklínika miéntras ku ta tin seis otro víktima mas ku a sufri heridanan di bala. Ambos víktima tambe tabata armá, lokual ta hopi straño mes pa e dos pasaheronan ku apenas a pisa tera na Kòrsou. Ta papia di un reglamento di kuenta entre gang di Koral Specht i gang di Buena Vista, di kual a spera yegada di e hefe di e gang di Buena Vista for di Hulanda via Alemania pa por a elimin'é. Tantu na nivel di gobièrnu, polítika, gremionan i e pueblo den su totalidat a kondená e susedido mashá i a pidi komunidat pa uni den orashon pa pidi Dios iluminá e polisnan hasiendo e investigashon pa por detené e sospechosonan pronto. Tambe ta hasiendo tur posibel pa por kontrolá e mal propaganda ku Kòrsou ta hayando awor na nivel internashonal.